27 yıl geçti Gagauz avtonomiyasının kuruluşundan. 1994-cü yılda canavar ayın 23-ündä Moldova parlamenti kararladı, ani devlettä olacek Gagauz avtonomiyası kendi kanonnarınnan. Bu pek önemli bir gün gagauz halkın istoriyasında. Bütün Gagauziyada bu yortuda geçiriler konţertlär. Çadır kasabanın primarı Anatoliy Topal nışannadı, ani aksakallar kendi kuvedinnän, saalıınnan üzä çıkardılar Gagauziyanın kuruluşunu. Büün 27 yıl geeri Moldovanın parlamenti kabletti bir çok gözäl kanon, angısı kurdu Gagauziyanın avtonomiyasını. No isteerim sölemää, ani olmayacek bizdä avtonomiya, olmadı bizdä Gagauzskiy Respublikası. Bizim burada salonda oturêr veterannar, angısınnar Gagauzskiy Respublikayı kurdular. Kendi saalıınnan, kendi vakıdınnan. Aksakallar, angıları çalıştılar, kendi saalıını koydular, ani Gagauz avtonomiyasının kuruluşu olsun, annattılar, angı zorluklarlan onnar karşılaştılar o vakıtta. Нас тогда обзывали по-разному. Bizä ozaman gülärdilär rayon kuvetleri dä. Çoyu insan bizä inanmardı da ozaman, ama biz gezärdik kurumnarda, şkolalarda, annadardık insana, ani lääzım kalksınnar da korusunnar ana topraanı, korusunnar respublikasını. Тут все молодые, молодёжь, ученики, но пытались убеждать. Убеждали народ, чтоб все встали и защитили свою. Мы ещё тогда не провозгласили Гагаузскую республику. Gagauz Halk Topluşunun ilk öndercisi Pötr Paşalı kutladı hepsini yortuylan hem dä annattı, nicä kurulardı o kanonnar. Это был сложный процесс подготовки этого закона. Готовился он. Zordu bir iş hazırlamaa o kanonu. Var nicä sölemää, ani o 4 yıl hazırlanardı. O yıllar biz zor vakıtları geçirdik. Çok zordu. Ama lääzımdı o vakıtları geçirelim, uygunnukta yaşayalım deyni Gagauziya hem Moldova halkı bilä. Но эти времена были действительно трудными, но они были оправданными. Надо было тогда пережить все сложности, чтобы сегодня можно было жить в мире. В мире, в первую очередь, между молдавским и гагаузским народом. Konţertin repertuarı gagauz türkülerinä zengindi. Siiredicilär var nicäydi avtonomiyadan orkestraların hem en beenän çalgıcıların yaratmalarınnan tanışsınnar. Oleg Dulogla, Leonid Afonov, GRT Haberlär.